Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya onoráre kessú intelligence or hotá hoiyum. Foila cúrur mazé ziba Russiar president Vladimir Putin asé, híbaye hodún hodún zagat mazé, oinno oinno country mazé zaile, ya honó meeting ot zaile, ya honó ekkán endilla dhoóñr ekkán endilla mojlisot zaile, ya public press or mazé zaile, endilla honó zagat mazé zodi híba za en hoile, híbaye hodún icára loiyóre hodún hotá hoó. Icára loiyóre hodún híbaye ham goré. Ziínoré intelligence e ki goijjé? Íinoré mek goijjé. Icára loiyóre. Ya dóro íbaye endilla goríyoré yián goríbo. Noóile Vladimir Putin e honókkán nogoré. Noóile en goríbo. Íinor hodún kut asé. Íinor hodún maáni asé. Noóile en goríbo, bazur átor kolar asé de yíanoré. Noóile bazur kolaroré en goríbo. Honókkán mani endilla icára loiyóre íbaye hodún hotá hoó. Toi iín híbar sáñti ziín niki híbar bodyguard ziín asé, híbar fúañti ziín niki bodda bodda military commando ókkol asé, endilla special force or fuain ókkol ziín asé, intelligence fuain, híine buzé. Híine buzíle mottor toratori karwai goré. Toratori híanor mazé action loito saá. Héndilla hodún icára goijjé de hodún video híbar duniyar mazé bicí viral asé. Tar Vladimir Putin hoó de íbaye iín secret hotá, saiyó háde secret no. Mani bútoijja uggwá hotá intelligence or. Ar híbaye Vladimir Putin e cóñça hálor oti hondilla fosóndo goré, hondilla sisóre. Iín bicí video ókkol asé. Híbar kessú kéla, mani endilla boxer kéla, fight kéla, karate kéla, kung fu kéla. Ar híbaye endilla oinno oinno hobby ókkol íbattú asé. Bála lage de endilla. Yar bade íbaye game kéla, gura fuainde kéla fán. Game hono aijja hono o game no, ingiri ingiri hodún TV ma hodún game kéla ya. Cartoon loiyóre. Ya dóro íbaye mani endilla mas saito zaibo, ya dóro endilla cíkar goitto zaibo. Bout dhoilla íbar hobby ókkol asé. Iín video, photo bicí asé internet or mazé. Tuaile fa za. Tettolla hoódde duniyar mazé intelligence hoó de íba hár uggwá cóñçottu cóñço, tuñí zodi army banaiyó hoilé, cóñçottu cóñço army ókkolor, cóñçottu cóñço uggwá group or commando dói tákile, endilla hítarattú hodún secret icára micára asé, hotábattára asé, ziyánoré hítarar hás maincé buzíbo. Héndilla honókkán zagar mazé tuñí zoór en hoilé, híanor mazé tuñí hían loiyóre ham anjam di faribá. Iín óilde hodún bicí important hotá, bicí zoruri hotá, ziyánoré añárar koume ki gorí féle, bad gorí féle. Toi dóro example, gotá hailla uggwá añí video banaiyí, nizor leader ókkoloré keéngoríyoré sóoñla goré de yían. Héntun endilla sisottún tuñí ki gorí faribá? Faida hásil gorí faribá, sóoli faribá. Zodi Bangladecór mazé híba giyé dé ere, íbar ekkán zodi ore, honó ekkán zodi ore óibo dé híanor agottú bare zani baade zodi honó uggwá route map banaitó, plan ókkol banaitó, ela híbayé zaiyóre íbar átor mazé mobile asé, íbattún aró endilla endilla golot golot sóru samana ókkol asé. Ar íba ekkán zagar mazé 2-3 mac foijjonto accíl. Noóile íbattún zaiyóre endilla hotelot, endilla boardingot, endilla zaga bozaga dinettú dine, dine át, duino át, tino át, engilla engilla lori lori toón accíl. Mogor híbaye loriyóre no táke. Ar íbar cokol ennan duniyaye siné. Íbattún cokoloré bodoli félon accíl. Ondilla system banon accíl, noóile cocma sokot don accíl, matá era félon accíl, dari tó era félaiye. Endilla hodún intelligence or hodún ham asé. Ziyánor mazé maincé siní no fare, cocma sokot di mask fina foittó. Endilla hodún sis ín loiyóre híba ki óito? Success óito. Ar híbar fúañti ziín asé dé fuain ín bicí intelligent ó foittó. Ziyánor zoriya híbaré basai faittó, híbaré control or mazé rakí faittó, híbaré oinno zagattún háraiyóre nizor wotonor mazé, madori wotonor mazé liyai faittó. Héndilla hodún bicí secret hotá ókkol asé. Yían buzé dói tákile hodún maincé híanoré golot nabáfibo. Te ar hítara giyé de héri Bangladecót zaiyóre hítara mobail loi, telifón loi hotá hoiyé. Yíanottún tarár ek lombor bicí sala, bicí golot. Tétolla hoómodde báiyain, goto hailla bídiyo banaiyí onoráre buzái, zettóran faijjí ettóran buzáiyi. Yar baade yó onorá nobuzóron kele añáre buzái diyaiba. Ehón aiyí mein topikor mazé. Goto haillar bídiyor mazé Iranor hotá nohoi. Iranor mazé ziín mamala óiye, híyanor mazé aijja uggúa Donald Trumpe hotábattára hoódde midiyar loiyóre bicí gail der, hare, Israelore. Te gail kiyólla der, ar híte Donald Trumpe hoiyé dé re, dóro Irane hoóde hodún hodún bum maijjé dé, dhoóñr dhoóñr bilding ókkol tobá óigiyoi, Iran hoóde bicí mani top kabel. Iranor nam gorér, Iranor tarif gorér. Te baade hoóde larái ibár mazé Iran zitté, endilla hoór. Yar baade dóro, Iranor larái ibá jong ibáre aññí bondó goijjí dé, en hoiyóre Nobel Prize mager. Bout dhoilla mani ehón ita ehón social media mazé top viral Donald Trump. Tétolla hoómodde iín hodún plan, iín hodún policy, iín hodún siyasot. Ibá uggúa secret, ibá itar bútijja secret. Kiyá hoilé ite ebar mazé zibá hámla goijjé, ibár mazé Iranore successfully target gorí nofaré. Ziín uranium asé, híinore hótom gorí nofaré. Yá ite ficcá giyó diya, ficcá bek zaiyóre ammotto maribó diya. Foóila ite ki hoiyé? Zeéñtte mani aññí tuáñráre foóila eggúa larái Iran loiyóre giya, Israele hámla goijjé, yá hoiyé dé, hoóde mani hoóde dui háfta thaim, héen hoiyé. Abar ibár mazé yó dui háfta thaim diyé. Ubár mazé ek háfta thaim diyé, ibár mazé dui háfta thaim diyé. Te dui háfta thaim, ek háfta thaim diyé, ibár mazé 2 gónta baade Israele hámla gorí diyé. Baade ek háfta, dui háfta thaim diyé, ibár mazé raitta óino toré Donald Trumpor pilin zaiyóre, nuclear bombar mare dé héndilla pilin ókkol zaiyóre, B-2 bombar ín zaiyóre hámla goijjé. Te ehón ítare biccác goríbar asé né? Biccác goríbar nái. Duniyar mazé hár uggúa insanore biccác gorí faile Donald Trumpore biccác gorí no faribó. Héndilla insan Donald Trump. Te ehón Donald Trump ehón ficcá zaiyóre, mani hóñçi giyé fán goríyore nizore nize hóñtte fán goríyore ki goijjé dé? Mani ehón ite át tuli felaiyé dé, engori át tuli felaiyé dé, engori át tuliyóre abar óde ducmon ókkolore zeén hámla goré, héndilla gorí ficóttu aññí maribó diya. Buzí faijjó né? Tui héndilla hodún plan, ziín ducmonore ficcá dui hañi zaiyóre mare dé. Yíanor mani uggúa manúic loi tuñí no farór, no faríle mottor ela híbare maribólla ki gorá foribó? Ficcá hóñçi zaga foribó. Ficcá hóñçi zaiyóre ammotto sur gorí aiyé dé rasta, sur gorí aiyóre mare dé rasta, híba tuwa foribó. Híba tuwar dé Donald Trump e ehón plan íba. Toi ehón zettór mazé Irane hámla goijjé dé hére Musador zibá cip accíl, Musador cip íte mori giyói, hén hoór Iranor midiya ókkole. Mogor aijjó Israelottún honókkán fúnai no de. Ar zibá giya hámla goijjé dé hére, Ismail Khani buli hoiyóre uggúa accíl, Iranor armyr general, híba mori giyói en hoiyóre foóila ebbar Lebanonor mazé mani hoil. Hezbollah zibá accíl, íbare maijjé dé hédin, dhoóñr dhoóñr bom maijjé dé, bilding hokkán báñgi felaiyé dé hédin. Íba mori gil goi en hoiyé, mogor híba héntu ziyata aiyóre eçé Iran aigiyói, Iran aiyóre híbar uore bicí elzam ókkol lagail. Elzam lagaiyóre híbare sek goijjé, sek gorí baade foroborti híba army chief ottún hamottú giyói, endilla hoil. Endilla hoil de hotá nanor mazé ehón íba abar Iranor mazé zibá Israele hámla goijjé hédin mori giyói en hoil. Ismail Khani hoódde íba. Íbar foto toto eçé añára dilam bicí. Mogor ehón noya gorí óre hoódde, ehón íbar video uggúa bicí viral óiye Ismail Khanir. Public or mazé zaiyóre, public ókkole kúci gorédde re, Iranor mazé larái íba zitte en hoiyóre bicí Iranor manúic ókkol rastar mazé neeliyóre gulta fúçar, bum fúçar, bout dhílla gorér. Éçe kúci gorédde re Ismail Khani éçe goillé. Éçe zaiyóre, héçe ki goijjé, maincór public place or mazé zai, íba maincór loi dola ór. Te engiri óile Ismail Khani ziyata asé. Oinno general ókkol mori giyé de. Te ehón Iranor mazé ziín niki manúic ókkol, dhoóñr dhoóñr manúic ókkol mori giyói, bigganik ókkol, endila sáinsdar ókkol, nuclear banade endila injiniyar ókkol ziín moijjé, híinore ítara lac aijó raikké sóoliyóre, cánti mikká óile mottor ítarare pablikor muúntu aniyóre ítarare jonaza foraibó enkor. Mogor larái ibár mazé Iranor bicí luksán óiye, Israiló bála goríyoré fiça háiye, bála goríyoré maijjé. Israiloré duniya yíanor mazé honikká mari faijjé de endila nái. Iran ekkán asé de dec. Báfi só, top musolman decor bútore. 57 báiyor bútore uggúa bái, bahádur. Ke? 57 musolman dec asé de na, éçe bútore uggúa bahádur Iran. Báfi só, Iranor 85 bosóijja uggúa burá manúic, bahádur. Buijjó né? Zibá supreme leader buli hoór ibá. Bagór fua. Etolla éilla foribó leader odin. Te tolla acá gorí eddúr arekkán refugee campor hotá hoói, cóñço goríyoré. Zibá mastor Dil Muhammod buli hoiyóre ehón aiccé, íbar loi aññí yar age uggúa direct hotábattára hoilam. Hotábattára hoói, íba añáre uggúa thaim diyé, hotá hoibó bóle, cómoi nélai, te aññí íbare cúkuriya tukuriya adai goijjí. Mogor ehón social media mazé dekí de bicí maincé íbar bodnam gorér. Te aññí hoóidde, añárar koume zendila Yuhúdi Nasara asé, híin loiyóre mili tákile Yuhúdi Nasaraye namare, gailó node. Ebbe example, uggúa Iranor fua, gura maa loiyóre, baf loiyóre giyé de, ekkán airport or mazé, airport or dóilla ekkán zaga, bus station ne airport hon óibo, airport or dóilla giyé. Gura fua uwá yiántu foto diyum. Gura fua uwá yián hañsatte dekké Yuhúdi ne Kiristan uggúa aiyóre fua uwá loiyóre añsar mariyóre mari félaiye. Ducmon ai. Kiyá ite Iranor fua kalla, en hoiyóre. Yá ye tuñí zodi Yuhúdi Nasarare gom hoilé ite tuáñrare namaribó. Tuáñr family re namaribó, tuáñr baiccare namaribó. Buzí faijjó né? Eddilla hoiddé hotá iín báfa foribó onorattún. Yá yó añárar koumottú endilla hodún ettorfiya hodún thana-thani asé. ARSA re gom hoilé ebbe en gom. Social media mazé tuáñre gailó nodibó. Bura aráiye nohobó. Honókkan nohobó. Zodi ARSA re zodi tuñí zodi hóraf hoiyó en hoilé, social media mazé dariyóla uggúa moloi asé de, buzurgo sábite eddú gail dibó. ARSA re ítara bógoban mane de. Ki mane de? ARSA r leader ókkolore ítara bógoban mane de. Gadár fuain gadá ókkole. Báfi só. Héddúro no. Cúdu ARSA r leader hon aijja hone dec azad goríbolla aiccé de no, duniya yíanor mazé sirif íbaré nam cacúk honna goríyore tui ezzon be tái faribi de, ar ezzon tái no faribó. Amir uggúa ói fare de bóle yar age ARSA ye hoitó de. Hóittor gua amir ói no fare, en hoitó. Añára banaiyum de ere hóittor gua amir, añára óiyum de ere hóittor gua amir. Fut! Sinta goríyo bái ai. Hé, moza ai zagói hotá hoilé. ARSA r amir uggúa ói faribó de, ar oinno fartittún amir ói no faribó, en hoiyé de. Yián golot hotá yián. Yá yó, kemp or mazé, ehón Rohingya refugee mazé asé de, er bútore mastor Dil Muhammod hoddé biyé bicí bálai gorér. Koumolla 2-3 kuthi thiañ, 4 kuthi thiañ hóssa goijjé. Tuáñra goijjó né? Tuáñra gorí faijjó né 4 kuthi thiañ hóssa? No faro. Toi, báiyain, báfibar cesta goríyo. Kiyór cesta goríyo? Sinta bábona goríyo. Sinta bábona sára, ósore bái gail di dile no óibo. Cúdu gail di dite aile óibo né, ham óibo né, no óibo. Sinta bábona goríyo. Íbar zubanottú hoiyé de añáre, 2-3 kuthi thiañ tuáñra sóke dekkíla né, 3 kuthi thiañ, 4 kuthi thiañ, Bangla thiañ. Íba nize baze hoiyé de añáre. Toi uggúa insane nizor koumolla zodi edún thiañ hóssa gorér, en hoilé íbare na leader buli hoó, íbare na beça buli hoó, íbare na bahádur fua en hoó. Tuáñra íbare bahádur hoibá de né? Refugee mazé ehón 99% maincé íbare support goré, íbare fosóndo goré. Báfi só goi. Ar hoddin baade ARSA ye zero ói zaibi, RUC yó zero ói zaibi, oinno oinno group ó zero ói zaibi, añí hoidé mone raikká. Cúdu dhañthi gorí faribá de, bodmaci gorí faribá de, zoura ara gorí faribá de, goddari gorí faribá, gathering gorí faribá, raitta zaiyóre maincóre guli mari faribá, iín faribá de, oinno gán no faribá. Etolla añárar koumottú leader uggúa anonnán bicí zoruri, dorkar. Ar uggwá maincé hoódde social media r mazé, hoódde ibáre hoódde leader banabo de no, hoódde uggwá Bandorbanottú uggwá manúic aiccé, ibáre hoódde leader banabo. Gadar fuain gada ókkol, duñccar fuain duñcca ókkol. Tuáñrar í hóbor í hone hoó, bodu ókkol, dheila ókkol, eé? Social media r mazé WhatsApp group ot aiyóre dheila ókkol, bura bura zuna ókkol, hontú hontú hóbor fao no ba, bagdum bagdum hoi táke. Tolla moddé WhatsApp group ot zuna ókkolor hotá no fúniyo, acá gorí onora buzíba. Koumolla zibáye ham goré, nize foicá hóssa goríyore, koumore besiyore no há, íbare tuáñra support goríba. Hotá óilde dur. Yar age íba hóraf accíl. Uggwá manúic age gaza háito, nicá háito. Manúic íba jomatot zai, tobligor mazé zaiyore, jomat tomat háçiyore, íba amir sáb ói giyói. Tóile íba age nicá háito buli íbare tuáñra aijjó gail diyat táiba. Ailla óit no fare. Ehón zibá mastor Dil Muhammod asé, íbar fúañti hodún moloi ókkol asé, 10,000 moloi asé, 15,000 moloi asé, 15,000 moloi íbare support goré. Tuáñre belas hoiyóm de. Bodda bodda mufti ókkole support goré. Íba hono leader bointo aiccé de no, íba koumolla ham gorédde. Koumor ziín alem ulama asé, índore ekkatta goríyore uggwá tehrik banaiyé de, tehrik banaiyé de. Cánti kayem goijjé de refugee mazé. Amon kayem goijjé de. Buijjó né, dhahait mahait accíl din dinore dóri dóri ore sáza dedde, bisar gorédde, insáf gorédde. Híin na leaderor ham. Leadere manúic uggwáre kúni gorí félaiye de na maiyafua uggwáre. Éçe zaiyóre leader hoó de híinor ham híin na. Éçe zaiyóre hoto cúndor gorí boyan diyé. Eé? Híinor hoó de leaderor ham. Tuáñra zuwa no kélaiyó, tuáñra nas gan no goijjó, tuáñra mani éilla game kéla matiya no mariyó, tuáñra mok bagilla hána tána no nizaiyó, eé? Tuáñra dhahaiti mahaiti no goríyo, tuáñra zena tena no goríyo. Iín ene leaderor hotá, iín ene barik beçaindor hotá. Iín hoódde be, tuáñra íbare keéngorí aziya gail dor social mediar mazé. Añí WhatsApp groupor fuñda fuain ziín asé, WhatsApp group ma mate de, fuñda fuain iín dinore aijja message yián di de. Bura bura zuna ókkol, dheila ókkol asé de dinore. Kamiyab óiba, kintu hotá kessú loiyóre hái faillé, háiyore gili faillé, demakor mazé aní faillé, buddí giyan faiba. Buzí faijjó né? Assalamu alaikum. Last warning. Tuáñrare noóile aró cúndor gorí gorí añça añça gorí banaiyum tuáñralla. Hái faribá. Buijjó né? Te eddur óile kafi, tuáñrare bála bála message ókkol diyum. Subscribe goríba, follow goríba, ar báir hañsé foóñsaiba, cúndor gorí gorí. Kessú kessú bála bála information loiyóre onorar hañsé foóñsaiyum, ziyánor mazé onora buzí faro. Malaysiat táki Kuala Lumpur mazé aiyóre dol ói faribá, WhatsApp group or zuna ókkol, honó tonzimor zuna ókkol dol ói faribá. Ki ki goijjós, ki ki no gorós, hísab loi fariyum. Añí ki ki goijjí, añí ki ki no gorí, yián hísab tuñí loi faribá añáttu. Buzí faijjó né? Ar tuñí ARSA buli hoi hoiyóre mori zorgói, ARSA buli hoi hoiyóre. RSO tuáñlla ki goijjé? Tuáñr foicá loiyóre RSO ki goijjé? ARSA ki goijjé? Tuñí de modot goijjó 7 bosór, 8 bosór. Ítara tuáñre ki faida dehá faijjé? Eé, ar uggwá báiye hoó WhatsApp or mazé, giya social media r mazé, giya mazé, YouTube or mazé deikkóm, íbar hóbor eçé Malaysia r mazé, Malaysia r hóbor hoó dibe íbar. Buijjó né? Íbar hóbor fúinne de, ARSA re saite bóle cúndor cúndor lage de bóle. Añárattú cúndor cúndor lage, mogor hom cúndor lage de. Hásilot buro ói giyé de tolla. Hásilot gom óile aró cúndor cúndor laibo añárattú. Buzí faijjó né? Tuáñra gom ói giyó gán gele añára tuáñrare fosóndo goríyum, cúndor cúndor hotá hoiyum. Assalamu alaikum. Tuáñrare silot ziín bála koumolla, dilor sáte koumore hámdordi gorí, muhábbot gorí ham goré, íinore silot. Zendine golot goríbo, ARSA r namot ók, RSO r namot ók, Nobi Sinnar namot ók, Munna Dhahaitor namot ók, ya Islami Mahazor namot ók, ze honó uggwá namor mazé tákiyóre bodmaci goríbi, gundagiri goríbi, zena goríbi, koumore toziya dibi, koumor hotá zaiyóre oinno uggwá koumore hobi, dalali goríbi, tabbe goríbi, íin zodi hoór enkele, tuáñrare hái. Buzí faijjó né? Aijja no háile tuáñrare 5 bosór baade óile háiyum, 10 bosór baade óile háiyum, tuai tuaiyóre sabai sabai háiyum, mula hában. Buijjó né? Añára eddin tuáñrar muúntu aiyóre bagór fuaindor dol gorí tíaiyum, tíaiyóre tuáñrattú hísab loiyum. Buzí faijjó né? Cúdu tuáñra banai zano de no tonzim, añára banair, plan gurair. Felain íba sakkair mazé tuillí, tuli baade, gúrai baade, banai baade, aiyóre muntu ai engori tíaiyum de, dhal tíya fán goríyore, dhebar tíya fán goríyore, faár tíya fán gorí tíaiyum de. Tíaiyóre koumor muntu aiyóre koumor hamilla gorí goré de. Bodmaci no goríbi. Buzí faijjó né? Assalamu alaikum. Dari ekka ekka faikké, eçe aite aite mol kiyar mazé aró fagi zaibi, goromot ham goitte goitte. Entu hansa batte fagi giyé, army cartoon di di taki di. Buzí faijjó né bái, hé? Muhábbot gorí de kiyóre? Átiyar dóre de guruf endinore. Sóiyi ham goré de endinore. Assalamu alaikum.